Sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabaniyah, na lôn tuan ya Allah. Cok nyoe, hila lam nuraka. Nyoe trok bak Zabaniyah, pane lom geumat bak jaroe lé geutarék dibeudoh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe paih lagée nyoe tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Ipeuteun siblah ngon tumét, ai, tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka. Geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bék lam nuraka. Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga? Jeuet, ya Allah. Zabaniyah, na lôn tuan, ya Allah, peuleueh." Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniyah lagée aneuëk beudé acut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah bang tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe, meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn lupa sampaikan. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan lé tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan leuho? Lheueh leuho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe, meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat abang lôn tuan ban bandum kakak.